Merhaba, biz Karavan Avcısı ekibinin karavancıları. Ben Aysun. Merhabalar, ben Serkan. Bu da karavan maliyeti videomuz. Karavan maliyeti en çok soruların başında geliyor. O yüzden bu videoyu da çekmek artık bize farz oldu. Önemli bir soruya biz de cevap vermiş olalım istedik. Evet, soran arkadaşlara. Aslında çok uyguna da yapılabilir, çok pahalıya da yapılabilir. Tercihlerinize göre ortalama bir karavan da oluşturulabilir. Bu yine tercihe göre değişecek. Çünkü biz de bazı yerlerde yükselip alçaldık tercihe göre. Ona göre ortalama bir maliyet sunmuş olacağız biz size. Aynen. İlk olarak araç alımıyla başlayalım. Biz 2021 yılının Nisan ayında Fiat Ducato 2010 model 15 metreküplük bir araç aldık. Evet, panel. Evet, bu araç 83.000 liraydı o zaman. Bunu unutmayalım. Bu verdiğimiz fiyatların hepsi arkadaşlar 2021'in bahar ayları diyelim, ilkbahar ayları. Evet. O gün ekspere 300 lira ödemişiz. Noter ve ruhsat işlemleri de 305 lira tutmuş. 305 lira. Biz Aydın Kuşadası'nda yaşıyoruz. Arabayı İzmir'den aldık. Bu da bize maliyette biraz kazanç sağlamış oldu. Uzağa gitmediğimiz için. Aldıktan sonra da 1200 lira araç sigortası, trafik sigortası yaptırdık. Bakım için de 750 lira harcamışız. Evet. Aküsüne 1100 lira vermişiz. Zayıf aküsü 1100. Anahtarlarını değiştirip çoğaltmıştık yanlış hatırlamıyorsam. 150 lira ona vermişiz. Tamponda biraz problem vardı. Kırık vardı, onu düzelttik. 100 lira ona vermişiz. Evet. Ve en önemli konu aslında kapı lastikleri. Evet, yalıtım için çok önemli. Arka kapılar ve sürgülü kapı için fitilleri değiştirdik. liralık onlara 425 TL gibi bir harcamamız olmuş. Evet. Daha sonra artık arabanın kendi teknik bakımı bittikten sonra karavana başlamak için hemen arabaya ilk iş ne yaptık? Panelvan araba almıştık dedik. Arka kısma geçip içini temizlemeye başladık. Araç içi bakımı diye bir başlığımız var orada da. Bizimkinin arkasında koltuklar yoktu panelvan olduğu için. Direkt içini zımparalayıp koruyucu boya ile başladık ama bu da ayrı bir kalem olarak bizim hırdavat malzemeleri masrafımızın içinde geçiyor. Zımpara ve koruyucu boya olarak şu anda size ekstra bir fiyat veremiyoruz. O da toplam maliyetin içinde olacak. Tamam. Daha sonra biz pencere ve havalandırma açmıştık. Pencerelerimiz karavan ve karavan penceresi yani perdesiyle, sinekliğiyle, amortisörlü sistemiyle. O yüzden bu biraz tuzlu oluyor. İşte burada hani tercihe göre maliyet yükseliyor dedik ya. Burada o devreye giriyor. Pencerelerimiz 2 adet 50'ye 90, 2 adet 30'a 50, 1 adet normal bir havalandırma, 1 adet de duşta fanlı bir havalandırma var. O da 28'e 28. Bunlar 10.560 lira tuttu. Evet. Bu fiyatlar tabii ki yine ilkbahar ve yaz ayları 2021 için geçerli. Evet. Ve bunlar için tabii karavan videosu izlediyseniz daha önce Dyson ismini çok duymuşsunuzdur. Çok güçlü bir yapıştırıcı. Evet. Bunlar için de 300 liralık bir Dyson silikon harcamışız. 30 TL adet fiyatıydı. Bunların yani yaptığımız bu kesim işlemden sonra montajı için kullandığımız bu silikonlar Dyson'lar. Evet, Dyson'ı unutmayın. Onlardan çok kullandığımız için 10 tane almıştık. Tanesi 30 liraydı. Biz 10 adede 300 TL para daha verdik. sonra çok aldık biz ondan. Evet. Pencerelerden sonra güneş enerjisine geçiyor sıra. Evet. Güneş enerjimiz aslında Serkan bunlara daha hakim, kendisi onlarla görüştüğü için. Evet. Güneş enerjisi bir önceki karavandan da tecrübeliydik nasıl bir şey alma konusunda. Bir önceki karavana göre sadece ilave bir şarj kontrol cihazı aldık. Onun dışında diğer setlerin hepsi aynıydı. Bir de bir öncekiler 180'di paneller. Bu seferki 205 Watt'tı. Şöyle kabataslak özetlersek 2 tane 205 panel aldık 205 Watt. 1 adet şarj kontrol cihazımız, 1 adet tam sinüs akıllı inverter, 2 adet de 100 amper jel akümüzü aldık. Yani bu bahsettiğim toplam bu malzemelere o zaman için 8.200 TL para verdik. Bir de onları bağlamamız için profil almıştık değil mi? Demir profiller. 2 adet için de onlara 250 TL para verdik. Dersimize çalışıp geldik bu arada. Önümüzde Excel tablomuz açık. Onlar da kromdu bu arada. Bilginiz olsun. Pardon, galvanizdi. Paslanmaması için onları kullandık. Evet, sırada su depoları. 2 adet su deposu aldık. İkisi de aracın altında monte edildi. Temiz ve gri su deposu olarak geçiyor. Temizin litresi kaçtı? Ben temiz 165. Devamlı unutuyorum. Temiz 165. Kirli su deposu yani gri su, sadece lavabo için dediğimiz su da 105 litre pis su deposu. Bir de pneumatik sistem. Pneumatik sistem var. Bu yani hidroforun depodan çektiği suyu sağlıklı bir şekilde işte atıyorum duşa
lavabolara göndermesi için kendinden de buradan vanosu olan, yani her zaman bir şeyi suyu açacaksanız oradan kapatabiliyorsunuz. Duşu kapatabiliyorsunuz. Yani 2 tane mekanizması Aynen. olan. Çeşmeniz bozuldu mu direkt Evet. ana vanadan kapatmaya gerek Sadece yok. oradan kapatmanız Aynen, o yeterli. sistem. Bir de montajını biz aldığımız yere yaptırdık. Evet. Biz bu işten çok anlamadığımız için Onlar riske yaptı. giremedik. Bunlar 3625 lira tuttu. Ekstra olarak yine oradan aldığımız dış duş ve su dolum kapağı var dışarıya takılan. Bunlar da 350 lira tuttu. Bir de içinde 2 adet şamandıra var. Şamandıra Temiz var. ve kirli su için. Hemen şu ön tarafta da onların gösterge paneli var. Hani suyun durumunu, kirli ve temiz suyun durumunu Bunlar da öğrenmek için. 350 lira tuttu. Yani o zamana göre şöyle bir Bir hesaplarsak. de hidroforumuz var. Evet. Biz bu sefer iyi bir marka seçmek istedik. Önceki Fiamma çok marka. ses çıkarıyordu. 12 voltluk dakikada 7 litre basma gücü var. Bu da 1100 lira. 1100 lira. Yani şöyle hemen küçük bir özetlersek burayı. Aysun 3625, 3625, 350, 1100. 5000 lira. Tamamıyla su deposu ve bütün o hidrofor ve dağıtım, işte dış duş, su dolum mekanizması, göstergeler, şamandırası vesaire hepsine 5075 TL para ödemişiz. Tabii burada arabada duş olduğu için su depolarımızı büyük tutmak durumunda kaldık. Evet. Bu da ekstra bir maliyet. Evet. Hidroforumuzdan memnun kalmadık. Siz isterseniz sese dayanırım derseniz Evet. daha ucuzunu alabilirsiniz. Oradan da bir düşme olabilir. Evet. Yani yine tercihlere göre şekillendi bu. 5000 tutacak diye bir şey yok. Sırada bunları da taktık. Yalıtım ve parke kısmına geliyoruz. Şöyle bir şey diyelim, biz sıralamayla gidiyoruz. Yani karavana nasıl başlamamız gerektiği kısmıyla gidiyoruz. Evet, biz de yapım Bu aşamamıza göre. anlattıklarımız Evet. da ona göre sıralanmış şekilde. Yani biz bu şekilde arabamızı yaptık. Siz farklı yapabilirsiniz ama bizim tercihimiz bu şekilde. Yalıtım için öncelikle izogreen keçe denilen geri dönüştürülmüş malzemeden yapılmış. Yanmaz diyor ama alev geciktirici demek daha doğru. Kanserojen madde içermeyen, tozsuz, küf, bakteri ve böcek barındırmayan bir keçe kullandık. Evet. 10 milimetre kalınlığında. Biz bu keçeyi ilk karavanı yaptığımızda 2020 yılında almıştık. Top halinde satıyorlardı. Evet. Oysa 20 metrekare oraya yetiyordu. Bu araca 25 metrekare gitti. 50 metrekare keçemiz vardı yani. 2020 yılındaki fiyatı 1380 liraydı. Evet. Yani yarısı bu araca gitti diye ilk karavanımızda düşünürsek kullandık. siz artık ortalama fiyatı hesaplayın. 15 Ben hemen metreküp bir araç için 25 metrekare yetiyor. Ancak bunlar böyle parça usulü değil de rulo usulü satıldığı için bölüp 50 alamamıştık. metrekare ile minimum almak zorundaydık. O zamanki ücreti de 1300. Şimdi bölen varsa tabii 690 liraya gelmiş oluyor bu karavanın keçesi. Daha sonra tabii bize yetmedi bu. Daha garanti olsun yalıtımımız deyip bizofol aldık. Bizofol de folyoların arasında 2 kat baloncuk olan bir yalıtım malzemesi olarak geçiyor. Onu da 30 metrekare olarak aldık. Onun da kalınlığı 3 milimetre. O da 745 lira tutmuş. 745 TL. O tam tamına geldi diyebilirim yani. Biraz 30 kaldı, onu da hatta şey olarak düşünüyoruz. Arabanın öndeki camlara da kaplayalım güneşlik onu, olarak. güneşlik Yani, olarak aynen. diye. O yalıtımı sağlasın diye. Daha sonra parkeler. Evet, yalıtımı bitirdikten sonra aracın yalıtımını Alt hemen kısımda. su depolarını yerlerini de açtık. Ondan sonra hemen yer Alt kısmı döşemesiyle bitirip üste geçebilmek laminatlarla için. başladık. Parkeler 6 metrekare. Birkaç tane arttı ama tabii içinden fire de veriyorsunuz. Tabii. O yüzden biz 15 metreküp araç için 6 metrekarelik bir laminat parke kullandık. Bunun fiyatı da Aslında pakette değişiyordu metrekareleri de 6 metrekare yetiyor dediler. 383 lira. 383 lira, buna ödedik. Tabii bu yalıtımları yapıştırmak için ve bu bizofolleri de yapıştırmak için derbi de çok gidiyor Dyson'ın Özellikle yanında. bu şeyi yapıştırmak için Keçeyi yapıştırmak için. çift Bol taraflı derbi. bu yapıştırıcıdan derbiden sürdüğünüz için bayağı bir gidiyor ki onlar da bayağı pahalanmıştı Evet, ama biz o derbi dönem ve fırçaya 190 lira para 190 vermişiz. lira Şimdi vermişiz. sadece küçük kutuları o civarlarda diye biliyorum. Evet. Bizofoli yapıştırmak için folyo bantlar var. Evet, Aslında onlar çok pahalıydı güzel. ama biz bunu ya ucuza bulmuşuz ya elimizde kalmıştı önceki Evet. arabadan. 40 lira vermişiz. Aynen, ona da 40 lira Ya para da verdik. belki yine hırdavatların içinde geçiyordur ekstra olarak o. Aynen. Yalıtıma verdiğimiz ücretler bunlar değil mi? Evet, aynen. Kullandığımız malzeme bu. Evet. Daha sonra tabii duvarları da yapmaya başlamadan önce elektrik sistemine Aynen. geçmişiz. Panelleri taktık, yalıtımı yaptık, su deposunu taktık, yerleri yaptık. Ondan sonra elektrik kablolarını Döşemeye işaretlediğimiz yerler. Yani bizim kafamızda ne varsa ona göre her şeyi istediğimiz yere işaretledik. Kabloları da o şekilde çektik. Bunun için minimum 1,5'luk
kablo kullanmak zorundasınız. Bunun yanında anahtarlar, işte prizler, işte 12 volt kullanacağınız yere göre yine kablo çekmeler. İşte buzdolabı için var yine. Hidrofor için var. Evet. Hemen ileride ortam ısıtıcımız var onun için. Gibi yani ledler var. Onun için trafosu var. Tezgah vesaire altı vesaire. ledleri, apliklerimiz Evet. var. Bir de dış beslememiz Dış var. besleme Park var. yerine gittiğimizde şehir elektriğine bağlanmak ve aynı zamanda akümüzü de doldurmak Bak için. Bunun yanında sigorta kutusu var. Sigortalar var. Ve bunların hepsi Toplayalım mı toplayalım. İstersen tek bir fiyat verelim orada. 2147 lira. tekrar? Elektriğe gitmiş. Evet, 2147 lira. Elektrik dediğimiz ek elektrik giderleri, Burada malzemeler. işçilik yok. Evet. Biz çok şanslıydık Evet. çünkü elektrik işinden anlayan arkadaşlarımız var. Evet, Biz doğru. işçiliği o şekilde hallettik. Mustafa ve Ali'ye buradan çok selamlar. Aynen Sizi çok öyle. seviyoruz. Parke için unutmayalım. Halim parkede Evet. yardımcı oldu bize. Bu Parke şey gibi işinden oldu ya. anlayan Böyle arkadaşlarımız. konsere gidersin Evet, bağlamada. ama olsun yani ne kadar güzel bizi işçilikten Güzel. kurtardılar. Bunlar böyle aklımıza geldi. Doğru arkadaşlar diyor. Unutuyoruz bazen. Kusura bakmasınlar. Ama diğer arkadaşlarımız alınmasın mı? Maddi Tamam. manevi destek olan bütün Yani çok emeği olan arkadaşlarımız Aynen, var. aynen. Onları böyle Arkadaşlar, isimlerini akrabalar. telaffuz edip onları Aynen. etmek istiyoruz. Hepsini çok seviyoruz. Buradan teşekkür ediyoruz. Siz olmasanız biz olmazdık. Sırada Tamam ne var? geçelim. Evet. En önemli konulardan biri ne? Duş ve tuvalet. Evet, duş ve tuvalet konusu. Aslında şöyle diyelim, bence buraya geçmeden önce şöyle diyelim. Biz burayı karavan için tasarlarken belli malzemeleri aklımıza yazmıştık zaten. Onlardan bir tanesi genel dolaplar için, mobilyalar için, duş için, bu koltuk grubu ve yatak için kullanacağımız malzeme kavak kontra. Onu kullanacaktık. 18 milimlik olanı kullanacaktık. Yaklaşık 9 tabaka ondan kullandık. 9 tabaka ondan kullandık. O zaman ahşap ve mobilya. Evet, oraya anlatalım. geçelim. Tamam. Çünkü ondan sonra duşa Sıralama geçelim. yanlış. Evet. Bunun yanında hemen gördüğünüz şu üstteki çamdan bunlar temiz olan, tertemiz. Yani hiçbir şekilde budak olmayan, Lekesiz. lekesiz lambiri. Hemen yine yanında bunun bir sınıf altı olan lambirilerden kullandık. Şurada çıtalar var, hemen kameranın açısına giriyorsa onlardan kullandık. Yani genel anlamda çam, kavak kullandık. Arabada hemen bu tezgah üstleri içinde yine çam kullandık. Gördüğünüz gibi. Hemen arkada da mutfak için kullandık. Buradaki toplam kullandığımız ahşaplara ödediğimiz parayı bence buradan hesaplayabiliriz. Hesaplayalım mı? Evet. Tamam. Ayrı ayrı hesap vermektense bence Tamam. İlk toplu bir olarak ahşabımıza. şu gördüğünüz çerçevelerde yine tezgaha İlk bir kullandığımız. 5300 vermişiz. Orada bir kalbimiz de indi zaten biraz. Hı hı. Daha sonra lambiri almışız 1810 liraya. Evet. Sonra ekstra ahşap ihtiyacımız olmuş Evet. 216 lira. Evet. Bu 5300 dedik ya, onun içinde bu çıtalar da var. Evet. Bunlar Ekstra da var. küçük malzemeler Yani de gördüğünüz almıştık. bütün ahşapların fiyatlandırmasını Ekstra yapıyoruz. ahşap. Daha sonra bir ahşap daha almışız 1500 lira. Evet. Bu da büyük ihtimalle yan duvarlar için aldığımız lambiriydi. Evet. Tamam. Olmadı önce. Sağ olsun bilgisayarımız. Evet, sen dur. Tamam, sen çizdiklerini Ben- tekrar söylesene bana. Tamam, 5300, 1810, 216, 1500. 1500. Tam. Evet. 8826 lira. Bunları tam olarak ahşaba ödediğimiz paralar sadece. Sadece ahşap. Hani bunların menteşeleri, işte biliyorsunuz onlar da bayağı bir şey, kapı kilitleri vesaire hariç. Sadece ahşap ücreti arkadaşlar bunlar. Ona göre hesaplarsanız seviniriz. Tabii. Tamam. Taban çıtalarımız 50 lira tutmuş. Ama onları da Evet, yazsaydık ona keşke. şey yapmamışız. Aslında belki onu yalıtıma da ekleyebilirdik. Evet. Ama ahşap diye buraya çekmişim ben onu. Tabana yalıtımı yapmadan önce bir çıtalama sistemi yapmıştık. Onlar 50 liraymış. Aslında daha sonra akıllı vidalar, menteşeler, raylar, Evet. yine bir Bence derbi. bunları da yani biz bu ahşabı çalışırken bu ahşap için kullanmamız gereken Hı hı. ekstra. Mesela bunlara hemen bir örnek verelim. Taban çıtası, yani yalıtım yaparken uzun uzun çıtalar attık. Akıllı vidalar bunlar. Menteşeler, ray ve menteşe çekmeceler için. Yine derbi, bazı şeyleri yapıştırdık burada. Kulplar var. Çekmece kulpları. Kelebek vida demişiz buradan. Zımpara demişiz. Ahşaplar için kullandığımız. Haziranlar var, Evet. gördüğünüz dolap Önemli bir kapakları kalem. için. Şimdi iyice uçmuş Evet. fiyatlar zaten. Vida var. Yine ekstra kullanmışız. Hırdavat dediğimiz araç gereçler oluyor böyle küçük bunlar için. Fırça demişiz. Bunları boyamak için aldığımız fırçalar.
Beyaza boyamak için. Masa ayağı, şu gördüğünüz masanın hemen masa teleskopik ayağı var. 336 liraya almışız biz Evet, bunu. 336 TL vermişiz. Yatak minderlerine 1100 lira vermişiz. Şu minderlere 1100 TL vermişiz. Ne kadar çıktı? Bunlar toplam 3305 lira olarak yani çıkıyor. bu bahsettiğimiz 3300 TL ahşap montajında ve boyamasında, zımparasında kullandığımız malzemelerin tamamı. Duş ve tuvalete mi geçelim, mutfağa mı geçelim? Bence mutfakta devam edelim Tamam. ahşapla. Yok, ona artık malzemeleri devreye giriyor mutfakta. Tamam. Öyle mi? O zaman Hı-hı. duştan devam edelim. Bu mutfakta birleştiririz. Evet, suyla arasını çok açmayalım. Arabanın genel ahşap işlerini yaptıktan sonra arkadaşlar burada şey devreye çıkıyor. Yani biz yaptık, boyadık, montajını yaptık her şeyin. Ondan sonra şekil ortaya çıkıyor. Bu sefer işte lavabo dediğimiz, ikili ocak dediğimiz, duş tuvalet bölümü, buzdolabı bölümü gibi yerlerin malzemelerine oraya montajı kalıyor. İsterseniz duş tuvalette buna devam edelim. Evet. Mesela duş teknesi hemen burada kullandığımız 70'e 90. Hem tuvaleti koyacağız oraya hem de duşu kullanacağız. O yüzden böyle bir şey tercih ettik. Sadece tekneye 500 TL para vermişiz. 70'e 70 alırsanız da sığıyorsunuz. Denedik ama bu sefer tuvaleti, portatif tuvaleti koyduğunuzda oturmak için alan kalmıyor. O Kapıyı yüzden kapatamıyorsunuz. ideal olan bizim için evet. 70'e Çok 90. yer kaplamadan 70'e 90 500 lira. Duş için mineflo var. İç o kaplaması. yalıtım malzemesi, iç kaplaması. Hem ucuz hem hafif. Evet. 290 lira vermişiz iç kaplamasına. Aynen. Portatif tuvaletler Türk yapımı olmadığı için onların da fiyatları uçmaya devam ediyor. 1000 TL vermişiz portatif tuvalete. Evet. Duş için yine karavanlarda kullanılan bir kapı kilit sistemi aldık. Aynen. Karavan malzemesi çift taraflı hem satan içeriden yerden. hem dışarıdan açılıp kapanabiliyor. 60 TL ona vermişiz. Evet. Yine bu duş bağlantıları için ona özel hortum, boru ve kelepçelerine 51 lira vermişiz. Batarya almışız. İlk bataryamız o montaj sırasında bir hata yaptık. 2 fazla adet batarya harcadık. Ondan... 380 lira ediyor ikisi de. Yani düşünün fiyatlar o zaman bayağı iyiymiş arkadaşlar. İyiymiş ya, şimdi düşününce vay biliyoruz yani. Mutfağa sıra geldi. Mutfakta ikili bir ocak kullandık. Çok büyük bir ocak kullanmaya gerek yok. Burada maliyetten düşmek istiyorsan karavan ocağı kullanmayacaksın. Evet. Normal ev tipi tezgah üstü ikili ocak Aynen. kullanıp düşebilirsiniz. İkili ocağa 600 TL para verdik. Bunun dışında Aysun. Buzdolabımızı ikinci el aldık. Bir tekneden aldık. Aynen, daha iyi, daha evet. mantıklı değil. Litresi de güzel, 140 litre. Tezgah altı olabilecek en büyük buzdolabını aldık. 140 litre. 550 liraya aldık pazarlıkla. Evet. Mutfağın evye ve bataryası 640 lira tuttu. Bunu da daha ucuza getirmek mümkün ama benim bir hayalim vardı. Hep o tarz seramik tipi tezgah altı olan bir lavabo olsun diye. Evet. Tabi bataryada siyah falan. Tabi biraz burada dekora girdiği için olay. Orada da biraz uçtuk mecburen. Evet. 640 lira tuttu ikisi. 640. Fayanslarımız. Evet, ocağın arkasında böyle yağ sıçramasını engellemek için güzel böyle süslü fayanslarımız var. Onlara bol 250 verdik. kaldı. Keşke daha az alabilsek ama bunları parça parça satmıyorlardı. Evet. Önceki araçta parça alabilmiştik. Bayağı ucuza gelmişti o. Fayanslar 250 lira. Ocak için tüp aldık. 420 TL sıfırdan. Yedekli olduğu için bu fiyat. Yedekli 2 tane aldık. Bunda. Yine tüp ve buzdolabı için menfez aldık. 2 adet 30 lira. Buradan tabii ekstra bir şeyler var. Su tesisatı için, yani bu aşağı şeye inmesi için, depolara inmesi için, mekanizmalar için malzemeler aldık. Aynen, depolara, duşa vesaire ayrılması için malzemeler ekstra toplam 310 lira da oraya gitmiş. Aynen. Gidiyor. Bunun dışında neler var? Bunları ahşap böyle sona yaklaşıyoruz. Evet. Biraz ekstralara geliyoruz şimdi. Aracın bence ekstraya en son gelelim. Daha çünkü burada devam edeceğiz. Ana şeylere en son. Tamam. Şimdi bu genel şeyler bittikten sonra geriye arabanın dışına doğru birkaç bir şey kaldı. Biraz yine aslında tercih bunlar aslında. Evet. Yani biz tente taktık, siz takmak istemeyebilirsiniz. Zamanla bütçe el verdikçe biz tık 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 ekliyoruz. Hala eklenecek şeyler var mesela. Mesela 3 metreye 2,5 metre açılan bir tentemiz var. Buna da 3000 TL para verdik. Ortam ısıtıcımız var. Eberspayer. Okunuşu bu mu bilmiyoruz. Odur herhalde. Dilimiz döndüğünce. Buna da montaj dahil. Eberş, 5800 liraya TL verdik. Ki o dönem yine ucuza denk getirmiştik. Evet, İzmir'de Erdem Usta'ya götürdük. Çok ilgilendi o da, sağ olsun. O da bizde. 6950 lira montaj ile montaj birlikte. dahil. Yani
takribi 7.000 lira bir para Evet. gitti buna da. Bu çok önemli arkadaşlar. Evet. Ha, kışın da gezeceğiz diyorsanız, seyahat etmek istiyorsanız kesinlikle düzgün bir şey tercih etmek zorundasınız. Bizde 2 seçenek vardı. Piyasadakiler en iyileri dediler. Birisi Webasto, birisi de Eberspar dediler. Bütçemiz buna daha uygundu. Tabii gönül ister ki daha iyisini almak ama bu en ideallerinden biriydi. Ha, bunu takmayıp Evet. kamp yerlerini tercih ederseniz Evet. bizim bu ısıtıcıdan önce ev tipi küçük fanımız vardı. Onunla kullanabilirsiniz. Şehir elektriğine bağlanıp o ısıtıcımızı takıyorduk. Evet. Gayet de yetiyordu o da. Şimdi su depolarını alta taktık dedik. Alta taktığımızdan dolayı yedek lastiği dışarı çıkarmak zorunda kaldık ve yedek lastik elimize kaldı. Onun için bir yer ayarlamak zorundaydık. Hemen arkada ona buradaki Kuşadası sanayisinden bir aparat yaptırdık. Onu da oraya taktık. Ona da 700 TL paraya mal oldu bize. Bu arada sepet aparatı demişsin Aysun. Kenara taktığımız Evet. Onu da Antalya'dan bir karavancı abimiz var. Ondan almıştım. Çok güzel şeyler üretiyor da. Hemen böyle bu direklerin olduğu yerlere üst kısımlarda arabanın orijinal vidaları var. Oraya takıyorsunuz. Ve oraya taktıktan sonra ister tenteyi ister tavan sepetini oraya monte edebiliyorsunuz. Ve şu anda bizim tavan sepetimiz Evet, yapılıyor. o da şu anda bu videoyu çektiğimiz günde onlar da yapılıyor. 270 TL 10 tanesi için ödeme yapmıştık. O da çok güzel. Eğer bununla ilgilenen arkadaşlar varsa mesaj atarlarsa yardımcı oluruz. Bir de bu video yayınlanana kadar tavan sepetimiz bitmiş ve maliyeti de çıkmış olursa onu da şuralarda bir yerlere ekleriz şimdi. Aynen. Şimdi aslında size bu bahsettiklerimiz hep şeydi. Yani hemen hemen bir karavanda olması gereken şeyler. Şu andan sonra bahsedeceğimiz birçok şey artık sizin zevkinize, bütçenize ve bakış açınıza göre değişebilir. Bunları bütçeye sayar mısınız, saymaz mısınız bilmiyoruz. Evet. İsterseniz Aysun Hanım'da dekor kısmı oluyor. Aslında çok da bir şey yok. Biz lumboz almıştık. Teknelerde kullanılan bir cam sistemi. Dekoratif olduğu için biz bunu iç tarafta şoför haliyle iç kısım arasındaki kapıya monte ettik onu. Çocuk kilidi aslında olmasa güzel olur ama TSE istiyor. Çocuk kilitlerine 74 lira vermişiz. Lomboza 182 lira vermişiz. Perde taktık tabi buralara, kapının girişine. Kornişler 40 lira tutmuş. Perdeler, tül perde ve bu kalın perdeler 260 lira tutmuş. Bir de önemli bir kalemimiz var tabi, Ikea olmazsa olmuyor. 440 lira tutmuş. Bizim bu gördüğümüz küçük raflar. Orada kumaştan askılıklar vesaire. Birkaç bir şey aldık. Şu lambalar bile oradan. Aynen evet. Onlar kamp zamandan kalan lambalarımız. 440 lira da Ikea tutmuş. Bir de böyle bir masraflarımız var. Ufak tefek. Bu arada şeyden bahsedelim. Şimdi araba yapım aşamasında biz arabayı seçtik. Arabayı seçtikten sonra daha önceki karavandan deneyimliyiz. TSE sürecini de çok soran oluyor. Onda da küçük bir bilgi verelim. Siz arabayı alıyorsunuz. Arabanın temel şeyleri olmak zorunda. Yani şu, karavanda olması gereken yer, yatma yeri, oturma yeri, pişirme alanı. Bunlar olmazsa olmazı. Sabit olacak. Tabii bunlar bize proje mühendisinin söylediği. Sabit olacak bunların hepsi. Ve eğer panel van aldıysanız öndeki koltuklarla oynayamıyorsunuz. Ama panel van almadıysanız, minibüs aldıysanız ona göre bir ayarlama yapıyorsunuz. Biz panel van aldığımız için sadece olduğu şekilde kullanmak zorundayız. Bütün işimiz bittikten sonra biz buradaki şeyle iletişime geçiyoruz. Mühendisle. Mühendis bize yapmamız gerekenleri söylüyor. Ona göre hareket edip belli bir ücret karşılığında yetkilendiriyoruz ve o bizi yönlendirmesi sonucu da projeyi çizip TSE ile irtibata geçip bizi TSE'ye yönlendiriyorlar. Evet. Ona da 1400 lira gibi bir rakam gitti proje mühendisine de. Biz aslında gider listemize, Excel tablomuza, yediğimiz o gün iş yaparken yediğimiz yemekleri, harcadığımız benzinleri. Şimdi şöyle bir şey, aslında bunu söylemen iyi oldu. Bizim burada bahsettiğimiz giderler aslında araç için yaptığımız harcamalar. Ama İnanın biz yazabildiğimiz kadar yazıyoruz. Evet. Ekstra şeyler çıkıyor. Çok yani var, bunu hep bir artı bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Zaten öyle olmalı. Çünkü bunun için İzmir'e kaç defa gidip geldik. Evet. İzmir sanayilerine kaç defa gidip geldik. Arabayı bir yere bırakıp taksiye bindik kaldık. Geldik. Orada kaldığımız için yeme içme olaylarımız oldu. Bazı şeyleri kaçırmış olabiliriz. Buna eklemediğimiz şeyler de olabilir. Biz tamamen size tahmini fiyatları ve not edebildiğimiz ortalama fiyatları söyledik. Ve bu fiyatlarda tekrar ediyoruz. Tamamıyla 2021'in
İlkbaharına ait fiyatlar. İlkbahar ve yaz fiyatları. Evet. Çünkü biz arabaya aldıktan hemen sonra malzemeleri Toplu almaya şekilde başladık. malzemelerimizin hepsini Mesela aldık. mobilyalar bitti, buzdolabını aldık Evet. değil. Daha karavanda hiçbir şey yoktu. Biz gittik buzdolabını aldık mesela. O zaman toplama geçelim mi? Toplama geçelim istersen. Aracın, biz yine 2 kalem yapmışız. İkisini birleştirelim. Şimdi bu bahsettiğimiz şeyler arasında dedik ya, yemekler vesaire, Evet. ekstra giderler var. Onları hepsini koymadık çünkü boşuna videonun içini doldurmayalım dedik. Sadece gerekli olan şeylerin Evet. fiyatını verdik size. Ama bizim listemizde toplamda aracın yapım aşamasındaki Evet. kısımlar, yemeğimiz, benzinimiz, ekstra giderlerimizle birlikte. Hariç bence. Ama orada toplamışız Evet, şimdi anladım. Excel'de. Çok büyük kalem değil ya, çok diyemedik ya. 70.000 lira tutmuş. Evet. Arabanın iç karavan yapım maliyeti. Evet. Araç kendi fiyatı ve Bakımı, onarımı vesaire, ruhsatı, eksikleri trafik varsa. sigortası. Trafik sigortasından bahsedebiliriz. Ya Sonradan onunla da ilgili değişiyor. bir şey Onu söyleyelim. da diyelim de Evet. 87.490 lira tutmuş. Aynen. Şöyle bir şey, siz arabayı aldığınızda üstünüze panel van olarak onu bir trafik sigortasını yaptırıyorsunuz. Sonra araba bittikten sonra TSE'den belgeleri alıp TÜV'e gidip onayı alıp notere gittikten sonra arabanızın ruhsatı değişiyor ve özel kullanımlı motokaravan oluyor. M1 olması lazım. Bu yüzden hemen peşine şeyi değiştirmeniz lazım. Sigorta poliçesini, trafik sigorta poliçenizi. Onu da siz sigorta şirketine verdiğiniz zaman aradan bir fark çıkarıyorlar arkadaşlar. Özel kullanımlı karavan olduğu için. O farkı da ödüyorsunuz ama sigorta yılınız bir sene uzamıyor. Bir yılın bitmesine ne kadar kaldı mesela? Siz karavanı aldınız, 6 ayda yaptınız. 6 ay daha kaldı. O 6 ay için sizden bir fark alıyor. Biz ona 2300 lira fark ödedik bu arada. 2300 TL fark ödedik. Yani bizim bir yıl içerisinde toplam trafik sigortası maliyetimiz 3500 TL. Aslında ilk sigortamız karavanlara uygun yapılan bir Evet. sigorta firmasıyla olsaydı daha ucuza gelecekti, Evet, değil mi? evet. Mesela şimdi bittiğinde karavanlara uygun sigorta yapan bir yerle anlaşınca Ya öyle de olabilir. daha Onun ucuza için kesin bir şey getirebileceğiz. söylemeyelim bence de. Hı. Yani orada değişebilir. Tamam, çünkü öyle duyuyoruz birkaç karavanlara uygun Evet. sigorta yapan firmalar var diye. Evet. O biraz daha düşürebilir bu fiyatı. Evet. Şimdiye kadar elimizden geldiğince temel her şeyi size anlatmaya çalıştık fiyatlarıyla beraber. Burada hem araç için hem araca verdiğimiz para hem de araç için harcadığımız miktarlar Excel'imizde. evet aşağı yukarı eksikleri de olabilir. Hı hı. Ama şu şekilde Aysun bir topladı. Ne kadar Aysun? 157.490 lira tuttu. Evet 157.490 ama dediğim gibi bütçeye göre siz de tabii ki özellikle bu 2022 yılında nasıl bir bütçeyle çıkacağınızı biz de Evet. tahmin edemiyoruz Biz ama arada bakıyoruz evet, fiyatlara ama uçuk çok fiyatlar. uçmuş fiyatlar. İnşallah siz de en güzeline, en iyi fiyatlarla sahip olursunuz diyelim. İnşallah. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Başka bir şey yok. Umarız bizim de karavan maliyeti videomuz sizleri memnun etmiştir. İnşallah. Yapmak isteyenleri heveslendirip daha çok gaza Evet. getirmiştir. Aklınıza bir şey takılırsa, sormak Yine istediğiniz bir şey varsa yorumlardan bize yorumlarda bize yardım sorabilirsiniz. ederiz. Evet, Bizi sorabilirsiniz. izlediğiniz için teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Kendinize Bay iyi bay. bakın. Bay bay.